Estadus Unidus Amérika kompromete atu fó osan dolar amerikanu millaun 23 ba reabilitasaun aeroportu Baucau. Komunikadu imprensa husi Embaixadór Estadus Unidus Amérika iha Timor-Leste, ne'ebé jornalista Televizaun Timor Post asesu hateten, Estadus Unidus Amérika halo ona kompromisu ho governu Timor-Leste iha tinan 2022, ho montante osan dolar amerikanu millaun 23 ba reabilitasaun aeroportu Baucau. Tinan ida-ne'e, Estadus Unidus Amérika ho Timor-Leste sei hahú faze daruak husi reabilitasaun konjunta, liuhusi pinta fila fali pista aeroportu, no konstrui hangar ida ba aviaun Cessna. Aleinde apoiu reabilitasaun aeroportu Baucau, Estadus Unidus Amérika liuhusi Komandu Indo-Pasífiku, EUA, sei apoiu mós operasaun sira komponente aéreu, inklui estasaun meteorolójika automatizadu, ambulánsia forklift, pesa no formasaun, ho montante osan millaun 4.5. Aleinde ne'e, osan millaun 1 ba finansiamentu militár estranjeiru, bazeia ba pedidu governu Timor-Leste atu sosa kilat sira, hodi hasa'e kapasidade profisionál F-FDTL nian. Tuir ajenda sesta-feira semana ne'e, Komandante Indo-Pasífiku EUA, Almirante John Aquilino, hamutuk ho Ministru Defeza Filomeno Paixão, Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, no enkarregadu negósiu EUA iha Timor-Leste, atu halo vizita traballu ba aeroportu Baucau komponente aéreu lijeira. Maibé tanba klima ho abu-abu ne'ebé taka rai-metin, la fó espasu ba aviaun ne'ebé halo viajen husi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro Dili ba Aeroportu Baucau. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.